దీని పేరా జూలీ. జూలీ. ఇది మగదా ఆడదా? మగద అయితే కిట్టు. ఏ కిట్టు నాకు ఇష్టమైన కిట్టు. ఈజ్ మిస్టర్ జగదీష్, ఈజ్ ఓనర్ ఆఫ్ ద ప్యారెట్. He just gave me for fun and I named it Kittu because my friend name in the West Kittu, so he's a good guy, so I would like to name that name to the parrot Kittu. Kittu, okay? Kittu. Hi Kittu.